Eddie Monkey o, Eddie Monkey. Oviekia, Oviekia, Olaluwe, one of Sheshe girlfriend, Victor. Our market. Our market. Eddie Monkey. Bubia imie unania. Bubia imie u, Eddie Monkey, Eddie ole 30K. Eddie ole 30K o, ole 30K, ole 30K, Eddie Monkey. Eddie ole buruku, Eddie ole, Eddie oji, the ole ole, the ole ole is social media. The ole ole is social media, ole 30K. Ole 30K. Ole 30K. Oje 10K. They also pay me dog. He won't call me police. But when I cry blood, I bet my lovers use love and light to pursue Eddie Murphy. You know, more dead is your nano Olaluwe. Olaluwe, Frank Victor Olaluwe. Now Frank Victor give me my address. But why give me una natana? And this one, me I close the door. In a car. Eddie Monkey na Laluwe. E Frankie na Laluwe. As una come do am reach, how market? How market? Olaluwe one of Shesheke. The only man wey dey follow Edede when he no be top. Imagine, the only man when he okpue, menopause, everything. Pepper no come. Ebemala Eladia. What a shame. What a pity. Ah, just see the association. See their gang. Call the other number. Ite yare osho, nokpa. Eddie Monkey, you call me police. I tell una say, me, you know wetin I tell police? I say that one a madman o. Na every time he take dey talk say Jama no good, Jama no good, Jama dey collect pikin, Jama na criminal. Now I dey tell am for social media say I be content creator, say stop accusing Jama. Stop talking to Jama, say Jama is a honey land. They say, yeah, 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 yeah. They know, they say I put mouth for house. I was like, ma, call me, call me, call me, call me. They say, no. Call me, call me, call me. They say, no. Call me, call me, call me. They say, no. Good evening, guys. They no even mind Eddie Monkey. Olalu Oje 30K. Oje 30K. Ole 30K. Ole. The only man wey him wife dey regret wetin make am marry am. It's okay. If I lie for this thing, may God punish me. It's okay. Tell me reach like that for kitchen. Say he dey regret wetin make am marry Eddie Murphy. Say man when he be wan marry na millionaire now. Say na Eddie Murphy just come from nowhere. He no know wetin he see for Eddie Murphy wey he take marry. Say he dey regret. Call the other number. I know say una wan contribute. Eddie Monkey dey regret. It's okay, dey regret. Una call the other number na. If I say call the other number, una call the other number. It's okay, dey regret wetin make am marry Eddie Murphy. It's okay, use her mouth tell me like that say she dey regret. I dey tell una say no be all women wey una dey see. The day wey they go happy, they go dey on live video. My husband, my husband, my husband. Me, when he come out on live video, start to dey use wetin I see to preach. I know what I talk, what I mean. It's okay, say man wey she be wan marry, na Eddie Murphy come snatch am from him hand. Say that man now is a billionaire man. Say see Eddie Murphy, go no go, come no come. He ga ba we we do the sagata. Mo do ata ma we we agwanahi. Agwanahi. But I come dey motivate am. I come tell am say, God know why you marry Eddie Murphy. Maybe if na that one you marry, if I lie, me go scatter me. If na that one you marry, it's either you no dey husband house now or you go dey husband house now. God no dey make mistake. Yes, I say maybe that one for don turn you to single mother now. Na wetin Isoke tell me be that. She say she dey regret. Man wey she be wan marry now, he's not a big man o. He's not a big man. Na be that boy wey dem say he first dey friend before Eddie Murphy come come her life. She dey regret wetin make her no marry that boy. She dey regret wetin make her. Imagine woman wey dey husband house. She dey regret wetin make her marry her husband, dey look another man wey she first friend. And dem go come dey talk to single mother. Single mother, dem no wan marry. You dey regret wetin make you marry Eddie Murphy. I lie? Isoke, Metoria. Etu we regret. You know wetin he tell police? He say, No lie, na Vera give am my address, no lie. But as he come give her there, if to say dem fit do something, he ta with chest. Ekpe, ekpe, dem go dey fear. He stop him anyhow. Ogo ra gbo Eddie Murphy. Ori ọba ọra sungu. Ori ọba ura sungu ẹdẹnẹ wẹrọ wa. Ori ọba ura sungu ẹdẹnẹ wẹrọ wa. Ori ọba ura sungu. Ori ọba ura sungu ẹdẹ ole 30K. Ole 30K. Ori ọba ura sungu ẹdẹnẹ wẹrọ wa. Ori ọba ura sungu ẹdẹ. Amọ no woni wa mugume. Mo na give me that amọ me I post. Ame potopoto. Amọ no won ya do post enu pe o ne ku emo sheshe ge. When we area ran area se no e che police in. On your birthday, all your invitee, I'm going to call police for everybody. If you know say you no get paper, you go Eddie Murphy birthday. If you get Eddie Murphy address, please send it to me. Eddie Murphy address is needed. Una know say I no dey talk, me I no do. All talking, I do one of shesheke. I beg all my lovers, may all of us call police for Eddie Murphy birthday. Anybody when you go there, they must control you. If you no get paper, don't go to Orionba birthday. If you no get paper, don't go to Orionba. Anybody when you go go to Eddie Murphy Orion birthday, uga sungu, uga sungu, ogwora gbue, ogwora gbera, ogwora gbishue, unyiba to sine Eddie Murphy in the social media. You go to his birthday on Sunday, on Saturday. Now go buy your generation. Ogbo omo ga gbo, ogbishu ga gbo omo, oga gbe mi ya no sukewe. Anybody when you go go Eddie Murphy birthday, ogun ga gbeni wejua o. Ogun ga gbeni wejua o. Ogun ga gbeni wejua o. Adu go come out for live video to rebuke this my talk. Ogun ga gbeni wejua o. Ogun ga gbeni wejua o. Orionba tu ga sungu edene wero wa. Eddie Murphy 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 must sungu edene wero wa. Eddie Murphy must sungu edene wero wa. Isoke ashawo gbe, wo gbe. Wo gbe. Ashi wele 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 wele. Ashawo. Ajuwe maka. The only woman wey dey do ashawo for Nigeria. Thank you, my lovers. Now Saturday I wan celebrate my birthday. Now Saturday, illiterate presenters. Eddie Murphy, the illiterate presenter. Two illiterates, two goats. If man dey mumu, wetin make man get, wetin make man get wife? Na make the wife dey coordinate am. But it's okay. Uwo gwora gbue. Jere wu momo kpia o. Wu momo kpia. Wu momo kpia be nu we Eddie Murphy eri omo ga be, eri orun aga be uwe. Eri orun aga uwe omo no gbera. Omo no reje ya, omo no tiera wie kia. Omo no tiera wie kia. Human traffic 50 euro. Human traffic 30 euro. Human trafficker. Human trafficker. Human trafficker. Ole buruku. Oshopo shevo. The only man wey dey fit dey do 419 for 50 euro. 50 euro here beggar. Eddie Murphy akpegume, akpegume. My daughter, my daughter, my daughter. More na people wey dey watch from Osho Proud Mom. You understand? People wey dey watch for Osho Proud Mom, please come the other side. Me I pick this call. Okay, 30 euro, 30,000. Hello, hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. You see, Eddie Murphy, Eddie Murphy call police for you, abi? Yes. They no enter my house anyway. They no control my paper. Oh. I come tell them say na madman, say na so e dey craze for social media. Say I tell am make e no come, make dem no come my house again. Oh, if you call them. You know wetin you do that man? No. Anybody wey call a party, ọmọ na eme be, tame police we yan ni party oge so eme be ni asase area. Ede no we party, ede ne wo wa gada wa re ti ọgba le pe. Na make me dey find your address. Ọmọ na ebe address of the very easy, ọmọ na eme ebe nọ je party Eddie Murphy, the police ni mu ebe dere o. E wa no. Wa re tie ni, e bo ya wa tie o, abi? When wa we wa kia ke police ta mi ya wi ya ni re party wa so e me be ni asa shi ya. E lo ya we. Okay. O ye kwa ti ba. E ma na we ye wicked. O de ma ni wicked so e na. I think o we party. Unless ya ni ne bi o mi a ye party ni ne le be no ye party ni u ta be police no search ya we ya ne be. We ya ne be le ba. Okay. E lo a we ya. Okay. Oka afi gbe na. When I bring it up, I got here. Unless a man is a party ni dele no. It's okay, mo bi eti mo, mo bi Frankie kia. Unless a man is a big, a man is a come here party, a man is a wa gare okpale gbe oku wa wa bi opa. Okay. It's okay. Mo bi Frankie kia o. It's okay, mo bi Frankie kia. Eti mo fi mo bi re kia. Eti mo fi mo bi Frankie ke Frankie. O wi wa bola wa gbe wa jo bi Frankie ya ri kindergarten le Jemi. Eti mo fi return Frank pikin. Eti mo fi return Frank pikin. Eti mo fi. That video wey Frank say na he take born Eddie Murphy first son. Please send it to me. Let me blog it. All those useless women wey dey do faga for husband house. Why una dey carry another man pikin go give man? Eh? It's okay. Mo ye Frank ke Frank. Nu gbe wa shi wele. Uwe no go, uwe no gbe te, omo no gbe ra. Oshi ole 30 euro. Ole 30 euro. Ole 30 euro. I'm only 30,000 naira. Imagine they abroad, they thief 30,000 naira. Anybody when they go Orion Bar, Eddie Murphy, party, Uga Sungu, Aga cho, Ogbalegbe nu, Ogbalegbe out of Rogba. If you no get paper, you no get pale, you go there. Wow, you get yourself ready. Abole mo. Una no tell yourself they carry market again. E Frankie, mama ita mi ola lue. We me mweki. E Frankie na la lue. We ma ita me, iya ri me mweki. Na I keep man for here. Wetin I tell them? I tell them say una tell una dey threaten me say I dey carry market. Many five things now I declare five. I tell them say abeg if they call una again, please don't come to my house, take me to court. They no even control me. I say they say I put mouth for house. Now I say okay, come right, come right, BT. Oh, well, nine, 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 nine. House to man die nine. That man is any crazy man in Facebook. Say he be not tell them, be not tell me say see where he dey for dey come. So I come open up say na person call na for Facebook abi. He say yeah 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 yeah. That man na human trafficker o. Eddie Murphy Idahosa na so he dey threaten everybody because wetin he dey do for social media, he dey bully people. He dey bring talk down on German, say German no good. Na so dem no dey give paper, na so dem dey be racist. I go dey tell am say stop saying that, stop saying that. Na make am call me police o. They say eh, good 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 good. You know why? Here na so they take move. Na so they take move. Eddie Murphy imeta imi asiwa gbegbe me me we ayaku me we ayaku. I tell una say I no be fool. Thank you guys. On Saturday come, let us celebrate my birthday. God bless you. God bless KO family for the birthday wishes. God bless you. I appreciate. Thank you, my lovers. Please go and watch the beautiful birthday wishes KO family give me. It's good to be good. It's good to be honest. Go and watch it. See as e sweet. Who give me star? Ah, abeg una come give me star on Saturday. Thank you for the star anyway. God bless you. Eddie Murphy, mo gbu e. Ogi me we aya bai. My wato wato e dey enter body. Na me dey talk am. Na me dey talk am. E wato wato ri me. Osi enene. Thank you for the 310 star. I appreciate. Gracias, gracias. You know, may your pocket never run dry. Thank you. The wato wato, Jesus. Before man come go call police. I think say you say you wan buy ticket come. Ogun ogbo Eddie Murphy. Uma ire mete wa. The luck when I get, eh? I even bath. I just dey bedroom o, dey press bell. Ha, with towel. Because I tell my sons, if anybody press bell, don't open the door o. He say okay. He say okay. So as they press bell, come call me say, he come call me say, na police. Na say, na police. Na say make you open door for them, for them. They say they no go enter. Say make me come out. Now I say okay. Now I tell them say na social media fight o. Just as say I be self defender. I no dey like the way they take dey talk down on Chama. Na human rights I dey fight. See wetin happen, see wetin happen. This man, see him name, Edwin Idahosa, Orionpa, Orionpa Mario, because I don't be. See wetin happen as e take dey discuss what German o, say German na racist, na so dem dey deport people. Call the other line, call the other line. Na so dem dey deport people, na so dem dey deport people. Now I dey tell am say, "Das nicht richtig, das nicht richtig, das ist falsch, das ist falsch." They will say, "Yeah, yeah, it's good to get sense." Yes, if to say, if you no give them their name now, I already give them your name. I already give them your name. In case of next, who give me star? Ah, God, may God bless you for the star. I appreciate. God bless you now. God bless you now. God bless you now for the star. I say that, you know, I talk many things. Now I say, na social media o. They dey always dey talk down on single mother. They dey talk down on children. They dey talk down on Jamie. Many, many. Who dey give me star? 720 star. What have I done to deserve this star? God bless you, all my people. God bless you. May your pocket never run dry. May your children be a star boy and a star girl. I appreciate. God bless you. You know, I was like, what? Eh? These people, Eddie Murphy. So now e dey pay una for now una dey squawk papa wahala like that. If una want now, dey beat Eddie Murphy for una. Una come dey give me star. Yeah, why you are star? More una follow this, more una share my video. Yeah, anybody wey Eddie Murphy, this one, one. Wa mo gun me mo eba agbe. Thank you guys. Thank you for the birthday wishes. God bless you. You know, more una carry am come give more gbia with truth. Na me dey beat there. Isenene yo na gbe. Isenene isuejo egbe. Come o, una think say na Africa una dey here? Eh? Na Africa una dey here. Because of una go buy fan today, nya ya fan, nya ya this go go Eddie Murphy. Vo wo kai no one no go pe, I no see I ne. Eddie Murphy when dey look, Eddie Murphy wife still dey think about woman wey she don leave. No be ojuju be that. Single mother dey do that one. Single mother dey do that one. Eddie Murphy wife, I challenge you with truth, with the authority of the Most High God. Say you no use your mouth tell me say na mistake you take marry your husband. Say man wey you be wan marry, no be Eddie Murphy be man wey you be wan marry. Swear. If na anything wey you believe from, swear with truth. Swear with truth, and I challenge you. Say this one no be say they say you in the kitchen for your kitchen. Now you tell me that word. I was like, ah, no dey reason now. You that one may get money. Eddie Murphy may not get money according to you. Iga ba when you mo yasa. Iga ba when you go yasa. Iga ba when you go be yasa. Ima ba we, uwe ti ba we. Eddie Murphy, umyo gogo no regbo ko. Umyo gogo no regbo mo. Ima ba, oh, it's okay. It's okay. Tell me say no be Eddie Murphy. He be wan marry for kitchen. Yes, I cannot lie for saga. I mean, at Teboji, wa what it to. Ya re bebori. Bring ojuju paper. I challenge you. Soke, bring ojuju paper. Say for your kitchen. You no tell me say Eddie Murphy no be man wey you be wan marry. Say go see man wey you be wan marry. Na millionaire. Na millionaire. Now I come dey tell you say God know the best. Say God no dey give everything to woman. Say if to say maybe na that one you marry, you for don turn to single mother. I lie? Maybe if I turn you to single mother, if I no dey tolerate the way your husband dey tolerate. Iga ba we I no motivate you that day. Swear! I do not tear boy, you wa kwari. Umana tear so wa wo sish. O wa wo sishi. Umatamane, ina wori dori e ba maita. Oh, in the name of saga. Ah, Salobua, when we not have a second mono. You know what pains me most is my children. Why even no yash die outside? Yeah, when you do this saga, I'm a woman of truth. I cannot do anything for the sake of saga. Yes. I cannot do anything for the sake of saga. It's okay, use a man tell me. Say, no be Eddie Murphy be wan marry. Man, when he be wan marry today, he's a millionaire. Yes, Iru de saga ya mu ebon gbe mo ni bie. Emo ni mo pa su se koko. Hello? Good evening. Dey live video. Yes. I come say, Iru dey live video. Me, I come because of live video, saga. Come dey forge lie against married woman. Say you no tell me say Eddie Murphy no be the man wey you suppose marry. Yes. You say Eddie Murphy no be the man wey you suppose. I was very disappointed at you. Person wey you no know before. You say Stainless come your house. You no trust Stainless. Person wey you no know before. You come go dey bring talk say man wey you be want money wey you tell no say Isoke no love Eddie Murphy. Oma love eh. Oma we mo iho. Ogwalo nyo Eddie Murphy we mi no wu. Na him dey make Eddie Murphy dey do wetin he dey do. Isoke wo wa. Wo wa. Eddie Murphy call me police. That one is no problem oh. On his birthday, if you no get paper, you go Orionba birthday. Be ready to be picked. Be ready to be picked. Yes. You do me, I do you. Money not the verse. Money not the verse. If you get Eddie Murphy address, please send it to my WhatsApp. The complete address. If you see Eddie Murphy, you no run for his enemy. Go reach his friend when he carry me go. Go buy house from be for the house when he dey talk, say he dey sell house. Eh? Eddie Murphy gossip that woman to me. Eddie Murphy gossip that woman to me as the woman take use Igbo a pikin take careless for because of Bola. Go Nigeria before he come back. Man, when he give paper, when he body pikin call police to collect those children. Say na woman when he use pikin take collect Bola. I never make ya ni no eh. Iya mo wo ni ya wu ni mo go ma ge ejo wo to ja. Go pe a o e pie na. Go ka le mo mo pa le Nigeria. Isoke itogia. Isoke itogia. They say he get one pikin for Nigeria. Say na three men the woman don born for. The last one when he born, government collect am from their hand, give their papa. Government collect am for their hand, give their papa because he say the woman na ashiwele. Imagine woman leave pikin for 14 years old children. He follow another man go Nigeria, go dey do vaga. Na the man, if the baby papa know say his wife leave pikin for his first daughter, he call police to pack the children. You know those German men, they no dey like to pay unterhalt. Can I prophesy? Can I prophesy? Yes. Nobody be their friends. Nobody no dey reach them. I make if you come close to Eddie Murphy, avoid am. Today when he even call me, she tell me say na Esther call Eddie Murphy. You no know say Esther put her for live video. He dey put fault for Esther body. You see, I say this woman, they are very useless set of people. See their gang. Yeah, for him mind now, I dey talk to Esther. Esther, ma many women. Oh, we are sure. But why, I come on my paper. I don't even know where I put my paper sef. I don't know. But everything wey una take dey threaten me, I don write everything. Yes, God bless Eddie Murphy for calling me police. And they come now. Wetin una call them for? No be truth. If una call them again, you are a liar. Na so I tell them. I carry, I tell them, come inside, come inside. They no come. They no come. Una think say I go get mami? I no be Eddie Murphy when he get Ahmed for another place. They, all their set, their husband no get Ahmed for the house. The Ahmed no dey the house. Yes, Ahmed no dey the house. They no get. I go get man. Una think say I go carry man wey no capable to pay house rent? I go go at my age, 30 something. I go still carry man wey I go keep for house. As life just sweet reach, I go go work. Man go dey work. We go register, marry properly. I can never do such. Keep man for house. Go dey collect government money. Facebook, so small money wey dem dey give me. Eh? Small money wey dem dey give me. Eh? Government no. Yes. I tell them say, I'm person like this. Person like this. Who born for 10 May, 10 Papa better pass Eddie Murphy children? Eddie Murphy children, eh? They are like a junkie. A JK. A JK monogbera. Pikin wey dey beat the papa, is that why? We, una say we not born for what? We agree. But how una children take dey? Omo no ye kiki ikpeku. Pikin wey dem dey lock for outside. You go dey use kick, dey hit door. You hear single mother 1 year. Single mother children dey do that one? No. Up single mother. Up, up single mother. Single mother, progress. We are too gallant. We are too much. We are too, in fact, I don't know as God take create single mothers. We single mothers, we do everything to have a better future, a better life, a better education for people not to laugh us. We do everything to make our children a good one. To make our children a good one. But see Eddie Murphy children, iyan gbe. Eddie Murphy mana pe help and pass. Elawa. Ovie no ti oni odo na e wifi jo. E dey off wifi. E wifi, I was like, they now they make family. They now they momo. Ah, Eddie Murphy. Okwo we mama bie nu we ma bie. Thank you, my Lord. Saturday is my birthday celebration. Okwo we mana bie na Eddie Murphy. Eddie Murphy ma bie. O ma bie. O ma bie ye ye. No wa bie ni 100 men. O ma se you we. No bie ni 100 men ma se ye Eddie Murphy. 100 men children is well coordinated. Ye Eddie Murphy ya ye ko egi o ma. Ah. Iya te gbele ni ne wa. Iya wa ri pa le ni ne poi. You know those Ajebo pikin and Kpako, all those Kpako, Agberu blood. You know as e dey be now. Thank you, my love. Thank you for the birthday wishes. All those Agberu love. Agberu love. Una know as e dey be. All those Agberu blood. Agberu blood. Ya te ye pa. Ya te gbele mo yo ma o. Ime ike ne te. Eddie Murphy me trouble where ime joku where. No be hotel say make you carry me go. If you be better husband, before better husband carry woman go, carry woman go him house, you no go take permission. You no go take permission from your husband. You go take. Omaliye. Abo mi egbetan. Egbetan. Hello. I no dey hear you. Hello. I dey hear you. Body dey. Eh? Okay. E network you were not clear. Network you were not clear. Oma clear. E no clear na enogie. Eddie Murphy o hua. Where was so Eddie Murphy, my people? Eh oh, I never na be egbo when Eddie Murphy pie. Eh oh. No now, they no dey pray me. Hey, I never na be egbo when you my people. Eh oh, yes, you go mother no be the 20 months honey. Hello, Yenuta. Ovie bano, ovie evo, ovie nikao. La sente kume te bete oge wa te pa na sageva. A wa sageva. Elefero, they no dey do anything. Only 30K. Only 30K. Operation. Okay. Okay. Una go ever report yen no gbera gbiri. E proof ya no ya gbera gbera fi oke police. Ese yo e. Pege. Okay. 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 Ewa. Ewa. Ise. Ogun on gbe Timothy. Ogun on gbu, ogun on pa, ogun ewo. Ole 30,000. Ole 30K. Hello? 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 Oje 30K. Eddie Murphy no je 30K. Eddie Murphy no je 30,000. Imagine what a shameless man. How can you collect 30,000 naira from your fellow man? Ovi oga no tewe daddy, daddy, daddy. Uma wini wina e. Uma wina agi kwajonia. Ugwe na ri ure na gbe. Oga re nu we mu no e mwe bo gbero. Then Monica gbera gbiri say according to you people. Ome mwe bebori. Iye ya wa gbona no e re bebo ki wa ero. Uwa afia no e te police ni wa ro a. Wa beg we, no wonder she dey lead all of una. Go wa ya nia. Go wa ya see all of una. All of una when you use am take grow for social media. Now una dey cry now. No be una dey cry now. Now una dey cry. All of una when you use Monica take land for the social media. No be all of una dey call police for people now. No be all of una dey bring ojuju paper or the area. That is the queen. As me dey so now, I learned that one. I can never, because now if you obowa, na who dey cry, na dey go police station. Na who dey cry, na dey go juju. She no dey cry. Egbe egbe, egbe egbe, agwa, egbe megbe, egbe megbe, egbe megbe. Oni otu wabo, egbe egbe, egbe egbe of sheshege, egbe megbe, agwa. Wetin una wan talk? I come sit down, come dey reason. Who una dey beat? She never bring ojuju. She never bring up police. Ah! Iyedo. Anybody when you dey beat, they call police, so you know say they enter am. Anybody when you dey beat, he go bring ojuju, you know say they enter am. Ola o. Ola o. It and me dey like, if I beat you, you no call police, you are a foolish. I go increase am. I go know say, Ella o, ma yere o de shi wa mahi. O de shi. Idegbe increase, idegbe ni ga, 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 ga. Aye increase ona. O na de we gbegbe bo. Ige ba ri dagbe de teto yo. I go beat you for this social media. Isaga o ma. Then ojuju, they not talk that I wan go bring ojuju. I go sit down, dey do the saga. Ime ige we. Mi awe ni me wa gba gbe ba no na. Eddie Murphy, you ever son na. So come ko wa tota. Ni wa avion we. Yes. Because i tota me na avion we be na. Ona se image wa bo ashawo. Uwo gbe. Public vehicles. Uwe na ya maka. Uwe na ya. Iwe no ku o. Uwo gbe uwe na kulobo yi go na tu na se it. Eddie Murphy o wa. O ki abi amo ko ko ware. Ma be mo gagbon. U ma be mo gagbon. Na ya mu e popular vehicles. Uwe no get proud mommy dem mas. Uwe ne proud mommy dem mas. Uwe ye ni. Ah. Uwe ne no viera. Uwe ne ro, uwe na ya piomo ne ro viera. Uwe na ya piomo ne ro viera. This my birthday na police gift. Police gift. Thank God say control no come. Police gift. Wa gbe obono ma ene gbe. Obono wa. Wa worry ya ba gbon ne ku e mu oshesheke. Eti omo, eti omo wo kan. Ete we nu wo wa sa ti o e social media. Na me come dey motivate your wife. I counsel your wife for marriage. Thank you, my lovers, who dey give me star. Ah, may your pocket never run dry. May your pocket never run dry. Thank you for the star. Yes. You understand? If I imagine, me never want to, me not to motivate ashawo gbe. Is that not a shame? Me ne single mother. I come dey tell your wife say, no dey regret wetin make you marry Ogion Bana. No dey regret na. No dey regret na. Ogieba, Ogiebo. If na you know all those things about me, well, like, well, blackmail me ne. You for don dey blackmail me. E Frank, you know who I know la lu of church again, yebo. No, no, you dey address the man don we are addressing no one. Iye ya o wa gbon wa. Oh! E Frank ya o wa gbon wa. Ọmọ ẹ̀rọ rí ya wà. Bẹ́ẹ̀ni wọ́n bẹ́ẹ̀ kó wẹ́ẹ̀ kí Frank dẹ̀ náà bẹ́ẹ̀ máa ṣe nọ́mọ̀ ẹ̀ o. Nọ́mọ̀ ẹ̀. Dẹ̀ náà bẹ́ẹ̀ máa ṣe, wàá bẹ́ẹ̀ máa ṣe Frank. At least, Eddie Murphy bẹ́ẹ̀ lálẹ́ dédé, ọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ mi bẹ̀rẹ̀ ya mọ́ bọ̀ kan rẹ̀. Eddie Murphy see ẹ̀ dédé, mwah. He still see paper, he still go carry a wife come from Africa. E Frank Ozuo. Na 6 years na that one dey spend for, e don dey 7 years na e dey go so. Na 7 years okela luwe, ebe mela iradia. International paper organic, your money. Ona luwe for nothing. Ona dey go back to Italy, cannot be locked. Obi ala lokotori. Ona illegal. Odo awe kan na lalo. Obi gbere dia. Edi awe kan na lalo. Obi gbere dia. Hey, international liquor. International legalization. International blackmailization. Mwah. Uwa agbe oshesheke. Uwa igbe na. Ave na egbe egbe oshesheke uwa efa uwa. Wele, oh, if ye lare o lare Frank no na gbe o, no efa fia uwa Eddie Murphy. No na readdress ne ne. Boy, boy to una. Ni me ina tame, ime wa declare ni ya once. Wa ye beg te police ayere. If police go still come this house. They no come. I declare everything. I tell them all the lie wey una dey plan say una say I dey carry market. Because I dey fight una say una dey bully children. We get video wey una don dey bully children. We get am. We get am plenty. Una don dey bully una papa. I say I dey fight against una dey bully children. Una say una wan tell them say I dey sell drug. Five things now, name I no talk the rest. Yes, I be fool. I declare everything once. Say una take dey threaten me, dey do oppression. Una dey collect people for money. Person cry come and say una dupe am money. Una dupe am money. Awogion baoyewo. Eddie Murphy na him spoil social media. Eddie Murphy. One more territory ya. One more territory ya. Ne respect Eddie na ugwe asungu. Ugwe asungu Eddie Murphy. Iso to ku kia gbue. O ku kia gbue soke. Elu wa ya mwe, wa mwe doria, musician ima no respect. Ime kwe me kwa lo we, me kwa lo ma o. Ọ̀gbẹ́ni ke onu wa fio boy yo we. Ni yo to bo to pu wa ni. Ọ̀gbẹ́. Ni ke onu wa fio boy yo we, no gu me ta we maka gwa lu wa. Avo gi o ba o ye wo. E o ye ni ka o ye wo ya. O ye wo ya. So, Eddie Murphy mu e ya ya kwese we brag. Imagine the only man when he useless, without no shame. You say they use 150 euro to bribe you, not to expose person when he commit fornication. Eddie Murphy wo hua. Eddie Murphy wo hua. I do not dey see truth for wetin I dey talk now. Go buy you. Eddie Murphy when he fit collect 150 euro, when he, according to him, oh, na lie. Na me know. But he won't come lie against person, he fool himself. He fool himself. Imagine you collect me, I dey talk am day and night. Anything when I dey do for person, my people, I do it for free. I do it say, I know say this is intimidation, this is, you know, oppression. I know dey, how many people will call me say, because I won't talk truth, make God pay me. Oroa. Mary Edos matter, moka mola dia. Ino ego a. I no dey charge. No. I no dey charge. I no dey ask. If you like, you support me o. You no like, you no support me o. No. Now you are on your own. I no dey ask money before I do anything. You where Eddie Murphy, many single mother, I no dey yeye myself for money. I no dey useless myself for money. You understand? Person when if he sleep with the brother wife, Oma gboje niki. Oma no ba lo ye ko ovo ko tion e. He still come out of here. Eddie Murphy wo wa wo yo wa se. For mo ya na yi bia wa gbona. You sleep with your brother wife. You come out of here. No be say na that one cry come out now. You see am, you be twins brother. You be twins. Na force you take dey force your brother to snap picture with you. Una dey act like twins. Eh oh. Eh oh. Where we agree me kwa. Una dey, you dey act like twins. Your brother dey act, he dey come your house once in a while. With force, make shame no come, shame disgrace of social media. Disgrace of social media. Now you take go dey force am, dey force am, dey force am. What a pity. You come out. The person wey dey say if he do vaga, he brother wife. Now you no go talk about me. And you feel wa gbogba wene. Very soon now you come and you say I come dey toast you. Now you know what? That's what they do. Oh, lazy youth, women winner. And I go come toast you. You wey you don give me three men, I say another wife gwalo. Itoria, if you no worry, I'll come find your number. Ya to gwalo. Ya to gwalo. I'll come find your number for my phone. I get am. You do, if you don't lie, then you do gbele ya latia. I know everything about you, and I no dey lie. As the Murphy were oh, who are. Person wey you come out, I do my brother wife. He to kpeku smell labalaba. You, when you say you duduvaga Mama Gladys, he call you police. When they say they duduvaga your pikin, your wife, you know, no be you dey cry. No be you dey call police. Frank Victor pikin, or when he dey with you, where return anyhow. And Frank Victor really sleep with your wife, oh, because say you know the truth, make shame no come. You no talk about am. Movie Frank Gie. Movie Frank Gie. Movie Frank Gie. Eddie Murphy, Movie Frank Gie. Movie Frank Gie, maybe you understand, I go, Mama Frank. Obi o ma aro ega gbon mama. Person pikin dey outside. The law when e suppose give the papa, e dey give Eddie Murphy. I saw, Eddie Murphy. Eddie Murphy, please return his Frank Victor pikin. Return kie no gugbu e. No gugbu e. Eddie Murphy, return e. Ovi Frank gie. Justice for Frank. Only na that one we will do tomorrow. Justice for Frank. Justice for Frank. Justice for Frank. Oh, justice for Frank. Justice for Frank. Pikin. Justice for Frank. Pikin. Justice. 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 Justice for Frank. Justice. Oh God. Justice. Oh, justice. Only my wow, wow, where? Ah, my two drinks still dey here. Justice. Why, wait? Now human rights I dey fight. Human rights. Human rights. Now I dey fight. A human rights igbenaji o. Justice for Frank. Akwe wano. Riot. Riot. Frank will collect the pikin to collect paper. Osaze don get pale. Frank will collect the pikin to get paper. No be me, Frank go turn to single mother. Frank, you must collect pikin you to collect the paper. Hey, Frank, you want my passport in the Dutchland. Hey, hey. Justice for Frank. Justice for Frank. Justice for Frank. Justice for Frankie, we mo mono me passport in the Dutchland. Umaya mo vi ugwa no kugbu egbe Timothy. Wa ya mo mo. Wa ma ya mo mo. O ma ya mo mo. O ma ya mo mo e. Una to agwalo me baby get belle association. Ya share video ni. I go share am to show proud man, proud man gist TV. When I cut out to motivational speaker by force. No get belle for man without marriage, oh. Na baby get belle plenty pass, oh. Mo na no, na next tomorrow be I go celebrate birthday. Mo na come, we come flex am together. I no tell as I just sit down so na so I want to celebrate my birthday with my wine. Na that one I call police. See, I want to wine. I tell you, it's my birthday. You dey hear me? Justice for Frank. All those women wey dey carry another man pikin go dey give men, e need to stop. Tomorrow riot. A riot in my over where you like it or not, Eddie Murphy, you must return Frank pikin. You like it or you no like it or hear Frank Inuga, I saw am involved. All the Monica Lawal wey bring DNA, bring DNA. No, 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 I want me toy. Ah, mi o toy. Eddie Murphy, ovi weni. Ovi weni. Wa return omo no manya no bie. Justice for Frank Victor. Awa mwe, akwe wa no riot. I dey cut am. I dey cut the call. No vex. Justice, you know. Hello? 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 Eh? Eh? Oh, yeah. Oh, yeah, Oshipa, yeah, bye. Yes, Oshipa, bye. Oh, you are welcome. If you where are you, if you hear me, I'll go bobo. Ije, igba da ho ino sumuna. Mama ro wasi. So, I never not tell me where the Osan ya ni o. Osan ya ni o, eme botana. Ore speaker. Thank you for this time, my people. My people, una good evening o. Na me, Joy Adu, AKA Oyebetu, one of Paris. Meno, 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 meno. Eddie Murphy ogbora gbifu e. Ewa. Eddie Murphy no ri agbete. Eddie Murphy na agbete. Ere widow one of Jamie. Ere widow one of Jamie ogbora ku Eddie Murphy. Owi yen ewa. Ogbora ku e. Ewa. Ogbora ku e bisoke. Ewa. Ewa, thank you for the star. Thank you, guys. Ewa. My sister, Jamie, I dey look for number, justice no relay because I don put am for government hand for here. Okay. Dem dey look for wetin I dey. Okay, Awudia, the day when they carry me go court. Abeg, I get the proof wey take bring my pikin out. He say my pikin, my husband, dey sleep with my 12 years old daughter. Okay. So me, I wan ask them, I wan swear for that thing. Okay. Because France government, I don give them everything. So they go write to Eddie Murphy. If Eddie Murphy no answer them, they go start to dey follow Jamie dey fight case. You see am? You see wetin e dey do people? Una see wetin e dey do people when e dey call police? I will never forgive Eddie Murphy. Eddie Murphy, me, I don tell am. Say no be only one person wey get passport get sense. Me, I get sense for am. Okay. I get sense pass Eddie Murphy. Eddie Murphy, live with your people's wife. Rigorous ashawo wey you put for house. Ewa. Ewa. Owo ko jeto, obi o jeto. Obi o jeto.